Täna tahan ma lugeda eelmisel aastal kirjutatud luuletusi. Suurema osa neist kirjutasin ma septembris Visbis olles, aga sinna hulka kuulub ka natuke varem ja natuke hiljem kirjutatud asju. Aga vaata, ma tean, kuidas püüda metsavaime ja luupainajaid. Juba lähengi voolima pihelgast pulka. Juba lähengi lõikama kadakast oksa. Tule siis veel, kui julged uitama minu unenägude maile, kui seal pole enam läbi oksa augu tagasi teed. Tule siis veel luusima mälestustesse. Pihelgast pulk püüab kinni su astraalkeha. Kadakas kisub katki su hald ja kleidi. Võib-olla tuleb aeg, mil ootan kui jalutu, petseta tiigi ääres, et ingel tuleks segama vett, kuigi ei looda olla esimene, sest minu osk on jalgadest nõrgem. Ehk ei unune külmalgi kivil lavades võimalus tõusta, veel kord, et kõndida sinu kannul üle sügise ootuses haljaste küngaste. Hing ei vanane kunagi, mõistus jääb nooreks isegi seegi tiigi astmetel roomates. Kas sa tead, mis on armastus? See on õhu võnkumine häälepaeltel. See on helide järgnevus, millel pole sinu jaoks tähendust. Kõigi sõnade taga on üks ja see sama tühjus, millest inimteadvus ehitab illusioone. Looma jaoks on oluline vaid keemia, läheduse tunne ja sellest käivituvad hormoonid. Kui pole pilke, puudutusi ja lõhnu, siis pole midagi. Meditatsioon surma teemal sisaldab vaikimisi tervet elatud elu. Korda seda sageli, kuni sa mäletad, kuni veel suudad. 68 tiiru, võib-olla tõesti. Aga kas sellel on üldse tähtsust pärast seda, kui vaimu silmad on minekut näinud? Aken on avatud. Tuul kannab tuppa augusti lõpu viljakaid lõhnu. Aga mu kõrval diivanil lama patjadel surema hakkav kass. Vanasti ju ei tehtud sellistest sündmustest välja. Jabur on taganutta kasse ja koeri ajal, mil pooled lapsedki surevad täis ikka jõudmata. Kui oled elanud aastaid loomaga koos, siis äkki mõistad, et tegelikult oleme kõik ühesugused tunnetelt ja et ühised kogemused ainsana loevad pärast seda, kui valgus kahaneb väikeseks täpiks. Keemia tõmbab inimest teise poole. Ühed ja samad protsessid jätkuvad organismis isegi surivoodil. Aga mis kutsub meid erinevate paikade juurde? Mis pärast mõni linn tundub armas algusest peale, kui tema tänaval kõndima hakkad, teisest püüad end kiiruga põgeneda. Armastan ma Tsaano Burgo kassikuse järgi haisevaid sambla rohelisega kaetud tänavaid. Lehi vanadest savimajadest õhkuvad jahedat hõngu, vaateid paleele, kakbeeni ajatuid platse ohutisi uste kohal ja siseõuesid armastan. Santiago kiriku kelladel aja rohtu kasvavaid seinu ning hämareid sammas käike või Bhaktapuri templeid tänavate ja väljakute punasest tellisest sillutist. Nimi ja arli areene, majade seina värve ning eriti aknaluuke. Veel Pamplona baare ja kohvikuid Hemingway kujude ja matadooridega. Nüüd siis ka Visbi. Su vana linna väikeste majade tõrvatud seinad tokroosi õite taga on jäädavalt võlunud mind.
Keegi lennutab drooni mu akna all, aga teda ei huvita see, kuidas istun arvuti taga ja kirjutan. Tema sihiks on hoopis Toomkiriku vägevad tornid. Mina lennutan mõtteid üle mere ja metsade palju kiiremini, kui jõuavad lennata ükskõik mis droonid. Kell lõi just viis, aga sel pole tähtsust, sest mõttelend suudab võita igasuguse aja. Paraku aga ei suuda see tuua mulle usku ja armastust. Äkki on sügis. Suletud kõrtsid, vettinud konid rentslis, tühjad pudelid pinkide all, tänava nurkade taha kaduvad vihmavarjud, väljakul mitte ühtki ilusat tüdrukut. Tean küll, mu elu põleb nüüd kahest otsast, kuid ei hooli seni, kui suudan kirjutada. Õhtu hämar ei ole lõplik pimedus, ainult Jumala varju vari, mis katab hellalt mu silmad. Unenägu on osa tulevast ajast, helge ja kätte saamatu, nagu salaja soovitud kõikide õnn. Pimedus neelas alla kreemjate pilvede õhtu, jäi ainult lainete sosin, mere ja tõrva hõng, varjude värelus laterna valgel tukkuvate tammede all, sammude krabin kruusal ja põgenevate sõnade seosetud silbid. Luulet kirjutada ja eneseks jääda ei ole võimalik. Mõtted ja tunded on ammu kirja pandud. Ema keelest laenatud sõnad ei kuulu samuti mulle, sellepärast annan need protsendiga tagasi. Luuletus on, aga luuletajast saab ise enda idee. Peegeldus kellegi õhtuses aknas, mis muutub tuhmiks päikese loojudes. Ma istun oma toas ja vaatan läände. On päike loojumas, pea kõlab õhtu kell. Mõnd pilved riipu näen ja ühte kauget laeva, kui vasega arva värvub silmapiir. Kas leian meele rahu enne pööripäeva või vihurina torman sügisesse? Tundub, et õhus on vett rohkem kui õhku, aga veel mahub vedama uusi sajujooni vanade vahele. Kelle kunstniku kätte ununes vihmab liiats. Kiriku seinal nutavad kivikujud, linnud, suvised sõbrad on märgadest tornidest lahkunud. Hommikul merele läinud päev valgust ei saanudki kätte. Vastu õhtud peab vedama kaldale hämara võrgult. Juba need kerkivad veest. Meri on taevast ja mõtetest kordades heledam. Mereäärse väikelinna väikeste majade mänguaknaid kaunistavad laevamudelid, hobused, kassid, koerad, küünlajalad ja lambid. Väike kodanlik rahu kiirgavi tüll. Paraku põlevad ainult üksikutes tubades tuled. Ma ei räägi lambi valgusest akendes, mis on mõeldud tänavail kõndijaile. Enamus maju näib juba ootavat kevadet. Uute puhkuste aega, uusi laevaturiste. Astun nende armsate akende mitte midagi nägeva pilgu all, sügisesse suunduval tänaval, ainsaks kaaslaseks õlmu laperdav tuul. Peas on keerlemas mõtte, mässu meelseile hingedele, sellistes väikestes majades kunagi kodu ei ole. Ikka need samad kirikutornid akende taga. Algul vaatasin, nüüd ei panegi tähele. Enne kui õhtune päike kaob nende varju ja äkki kirgastub meri. Olen äsja tulnud jalutamast või poest. Kiirnuudlid ja õllepurgid läbi segi on kotis. Märkan lainetest pilvisse kaarduva päikeseraja kohal tiirlevad linnuparve. Mustad augud läbi kullase õhtu. Siis tuleb meelde,
kolmveerand sajandit tagasi jõudsid selle saare teisele kaldale kodumaalt viimased põgenikega paadid. Mis sest, et kell lõi alles 9. Öö juba varitseb mustade mõtetega. Mu härda meele sügis, tuul on vaibunud ja seda rohkem kostab vere kohin kõrvu, kui kirjutan neid ridu. Lunastust ei ole dokroosidele inimese pojast rääkimata. Ja mina usun puude üles tõusmist, kuni oskan saagida. Akna all istub Rootsi poms ja tinistab kitarri. Ootamatult tõusnud tuul puhusta siia linna müüri tagant. Merel jooksevad jälle jänesed mööda laineid hoolimata hingamispäevast. Ega minagi pühitse, kirjutamine on samuti töö, aga mul on veini ja leiba. Pilvede varjud jooksevad üle punaste katuste ja kirikus laulab pastor ilusa heleda häälega Dona nobis pacem. Hommikul on meri varemete taga lasuriit sinine. Heledad viirud tuule varjus, silmapiiril punetav laev. Sügis algab täpselt 2 tunni pärast. Pööripäev ei peata muru niidukeid. Kirde tuule jahe puudutus jätab puudesse kollakaid salke. Vaatan pimestav valgeid kirikutorne. Tean, et hiilgust näidatakse ainult nõnda palju, kui ma olen suuteline vastu võtma. Kell lõigi 6 ja esimene sügisõhtu seilab sadamasse. Ta kiilu vesi pilku põletab. Vee taustal taevas nagu sulaklaas. Ma oma ette loitsu loen, kes teab, mis Jumalale. On ainuõige hetk, et sõpradele õnne küsida. Ent milles seisneb see, peaks selgeks saama enne koitu. Ma olen palunud. Te nähke und. Unes oli toas karu, tuli pani pea minu rinnale. Raske, karvane, rahulik, üldse ei haisenud. Või olin hoopis ise enese teadmata karule külla läinud, kes äkki polnudki loom, naine taga vist ei olnud või mine tea, sooneutraalne olend tähtede tagant. Hommikul leidsin voodist pika ja punase juukse, keerasin ümber sõrme ja mõistatan nüüd. Mõtlesin välja minna, kuid tulid hallid pilved, kustutasid eilse kulla põlemisest jäänud sära. Nüüd ei ole muud kui alus pesuväel juua, kalsari kännit. Isegi Greta Thunberg ei aita vaimul välja rabeleda iseeneses eesmisest mülkast. Siga leiab alati pori, ütlesid vanad eestlased. Inimene leiab alati mõne probleemi. Enam kui 2000 aastat oleme oodanud maailma lõppu. Miks ma ei imesta, kui selle ihalus viimaks saab tõeks? Keegi peksab klaviatuuri. Läbi seinte on kuulda raevukas kirjutamine. Mina püüan klahve silitada. Luuletamine ei ole lahing. Aga kui juhtub olema, siis on see piikide murdmine sõnade ja mõtete vahel. Kes võtab võidu, pole kunagi selge. Saarikoski on surnud. Meri ügne all oli täna nii läbipaistev. Kiviklibune rand, nõnda hele. Istusin seal terve tunni, mõeldes, et miks paradiisi ei või palmide asemel ehtida rannamännid. Lainete väe vastu seisvad tüved kui lohejalad. Juurte pikad küünised hoiavad kaldast kinni. Kivide vahel õitseb septembri lõpuski väikeseid lilli, mille nime teavad ainult need samad kivid. Taamal läks heledapäine naine alasti ujuma,
Rand oli tühi ja paistis minust ju läbi. Sajad tuhanded vete poolt lihvitud lutsukivid ootamas lunastajat. Viimasel õhtul hämarail Visbi tänavail sihitult hulkudes jälle tunnen, et vajame selliseid hetki. Ise endaga rahu, kui oleme suutnud teha, ava silmi ja kerge südamega saame vaadata pilvi, maju ja puid. Vastu tulevad inimesed tunduvad nagu rändavad linnud, kellega koos võiks sügisel asuda pikale teele. Taevas tumeneb, kiriku õhtune kella mäng lehvitab rahu inglina tiibu üle tukkuma jäänud puude. Kannatlikud linnud ootavad veel meie lennuharjutust. Milleks ma kordan neid surevas keeles loitsitud sõnu, mida keegi ei mõista? Vihma rabistab aknale, piisad kirjutavad nirelist kirja külmale klaasile. Tuule väledad sõrmed mängivad okstel ja traatidel kiiresti hääbuvaid viise. Vesihalli taeva taustal räägivad oma lühikest lugu kollased vahtralehed. Osalen mitmehäälses ansamblis sõnumiga, mida vähesed lugeda mõistavad. Sest et ma usun, need, kes tunnevad kaduvaid keeli, oskavad näha ka seda, mis tuleb. Kui sajab lörtsi, tundub mulle ikka, et ilm on hukas, isegi siis, kui jalad on kuivad. Aga maailma lõpp ei tule koos lörtsi sajuga, selle peale võin mürki võtta. See on hetkega juhtuv muutus universumi lõimes, tuhandeid kordi kiirem valesti kootud kampsuni hõlma harutamisest. Alles moodustas tumeainete koos mõju mustreid, mille sõlmede siilgas galaktikaid. Seda, mis tuleb järgmisel hetkel, mitte ükski siinse taeva all kõndiv mõistus ei aima. Kui algamise valgus on liiga helemus ilmadele, kas lõpupimedus saab olema siis liiga tume? Kui läheme kõik hinged reas, me läbi ilma lõpu talve musta lume. Või iga ots on sume õigetele, kel palve sõna sealpool majakana näitab sihti. Ma teed ei tea, ma kahtlen tihti ja kardan hiilgust inimsilmeid alu, kuid vaimu silmad ehk ei tunne valu. See lootus jäägu meile kõikidele. Vaata, ma tulen koju märjal detsembri õhtul. Siis, kui on pime, kõnnin majani, õue tulede valge, lavan ukse ja teretan kassi. Tema saab aru küll, siis võtan pudeli mullust õuna veini, kõigepealt seda hapumat, siis teise pudeli magusamat. Kallan mõlemast endale klaasi. Sügise kollane valgus voolab koos veiniga minu sisse ja näitab majaka kombel teed selles pimedas ilmas. Kuigi ma pole profet, tean, et pärast seda vihma tuleb järgmine ja talv jääb taevasse koos Austraalia metsapõlengute suitsuga. Põlenud koalade silmad vaatavad öösiti akendes sisse, ükskõik kas magan või loen või kirjutan. Kõrbenud kängurukoonud teevad udu märjale klaasile märke, mida ma püüan mitte märgata. See ei ole veel viimse päeva kohus, kordan endamisi, kui lähen kööki jooma ja rohtu võtma. Kass istub laual sellise näoga, nagu ta oleks näinud. Teda paitades aiman, et aeg jõuab varsti. Sela. Pime ja märg päev. Hommik venis lõunaks ja lõuna õhtuks nagu lõputa pilv, mida söögi korrad, sõidud koju ja tööle liigendada ei suuda. Udu vihm linnas ja maal, hinge tungiv, kõike elavad ühtlaselt rõhuv tasakaal enne ilmutust. Rohevintide parve üllatav üle lend, hetkel kui uuesti õigemaks seatakse maailma lõppu kella. Viimased 100 sekundit, jumalate või preetade ajas.
kõik, mis meiega juhtub, on päriselt ime, alates sünnist. Öeldakse ju, et pimedal kilpkonnal on tõenäolisem pista pea läbi ookeani lainetel hulpiva rõnga, kui meil sündida inimeseks. Ja kui lisada tõenäosus kohata sind, et jalutada läbi kevadise udu vihma aastal, mille number sai kunagi ulmeraamatust loetud, mul pole sõnu seda öelda või ära kirjeldada ükskõik mis keeles. Oleme tegelased ulmefilmis. Eksi rännakud aastal 2020. Eks ole ilus number, mille ise aja arvamiseks välja mõtlesime. Nüüd sipleme ta küüsis uued odüsseused, kellele sireenid laulavad meedia kaudu meelitusi, millele vastu panna on võimatu. Millise masti külge tuleks meid siduda? Millist vaha toppida kõrva? Millega katta silmad? Surmapurjed kerkivad juba silmapiiri tagant, õrnad kui eha puna.